Hi! Kamusta kamutanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanay naman kita pati sa pahamot. Hindi nga pahamot nga luya ko istorya sa inyo subong tawag siya ang Crime Noir for Men. Iyan ni siya ni Lalik. Te, panlalaki ni siya, pero kung luyag mo siya suksokon, bahala ka pag gusto ka. Ano ni siya? Klase nga pahamot. Bali, makahoy nga hilamon na amo na siya kung simutan. Simple lang. Kag simple man gid siya kay tungod nga jutay lang iya nga mga nota. No? Angay siya sa katamtaman nga panahon. Ang temperatura nga para siya is between 60 to 80 degrees Fahrenheit o kung 16 to 27 degrees Celsius. Te, ano ang iya nga mga nota? For the top, we have cypress. Amo lang na, no? Ang cypress nang malana siya nga kahoy na kag makusog siya kung simutan. For the mid, we have vetiver. Naamo ni siya ang masimutan mo gid ang vetiver. Kay hila mo na siya kung sa Pinas tawag siya kuskus na. For the base, we have cashmere wood kag musk. Ang cashmere wood, synthetic na siya nga do kahoy kung simutan, kag ang musk, nang synthetic man na siya, nga ginadakop yang hamot para hindi magtodo-todo lapta na. Te, kabay pa nga namian kamo sini nga pahamot, kag kung may iban pa ka mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. Sa gusto naman, bye-bye!